Shalom. Hamu akadongan nahina holongan bornginon ima borngin parpudi di tahun 2020 sadon. Dina mardalan hita di bagasan tiki nasa taonon sipatalas dorohata sipata marsak. Marsorin arsak ni roha dohot hamaulon nata adopi tarlumobi ma pakorhon ni pandemi COVID-10 siai. Alai tung tahapor siai do pabua tung sakap hasonangat do sakap ni debata di ngoluta. Molope sipata marsak sipata las rohata ima sorhani parnguluon di siulu balang arion. Huria dang apala leleng nari marujung matao 2020 sadon. Laho masuk mahita tu tahun ne baru tahun 2022. 5 tahun kesehatian dalam persekutuan, pelayanan dan kesaksian. Atong marhiras ni roha mahita mangeahi akasita-sita dohot pakirimon. Tading maakana humurang dohot na palungun roha ala pakirimon di bagasan hapor siaon tu debata. Ala ni taparade marohata laho mamuji debata maret de mahita. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi porbadia, na tumopalangit dohot tanoon. Bangso na mardalani di bagasan hahulomon, marnida sada panodang na bulon. Bisardo sada panodang di aka na mangingani tano na linggoman ni hamatean. Maronggoman bangsom rosyan lomona di ari parporangammu. Marpahean habadiaun songon nabur sian apuan ni ados torang rodo tuho parangammu aka na uposo. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata bona ni hatuon nami mauliate hudok hami siala denggan ni basam nang hujalo hami manipat sa taon bolonon. Diborngin parpudi tahun 2020 sadon rodo hami marsoba tu colom
Allahu parhatopot hami saluhut pasupasum di ngulu nami. Hodo mangaramoti ngulu nami, mamolus ragam ni namasa, tarlumobi marabolon COVID-10 sia. Di tahun 2020 sadon jalalas hodo madongani hami manalpuhosa. Asa taripar hami tu tahun nai baru na pinarade ni asi ni roham di hami. Asi maroham Tuhan, say patari parmahami tu tahun nai baru nang jonok di jolo nami. Sodangi marohanami nahulomi, marhite-hite todi parbadiay. Jala say parohai mahami, asa huboto hami madok mauliate tuho. Asa tarapul situtu rohanami di hagogotan, dohot di pangujunan, marhite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede mamusehita. Patik ni debata dihita lahumanal puhon tahun 2020 sadaon. Ima natar surat di Jeremia bidu 20 sia. Mamukamai sian ayat 10 sada sahat rodi 10 2. Songonon ma didok disi. Ainunga takas huboto sakap akan husakapi taringot tuhamu ninna Jahoba. Sakap hasonangan dotahe dada tuhamagoan. Asa au mangalehon tuhamu ujung na hinalunguton muna. Jadi pajojo muna maau, uhut laho hamu martangiang tuau, gabe tangi honokku mahamu, ima sahatna. Atong rap mangidogogo mahita tuado panni debata. Ale Tuhan debata, say pargogoi mahami, mangulahon nahobar tu patikni. Amin. Marede mamusehita. Dapat kirimu
Napauduk marohata diadopan ni debata, lahomanopoti dosata nagodangi, martangiang mahita. Ale debata nami namarasi roha jalan abadia, amanami marhite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami roh tujolom, huhilala hami, rikot doa sini roham disalhut hami halak pardosa. Alani ido bahen nahu paserep hami diri nami sadarion di colom. Jala huparhatopot hami, tung najot-jot do hami manibil sian akka dalammu nabadiai, songon biru-biru nalilu. Say unang pabali hami sian jolom alani dosa nami i, aidang dihalomohon roham hamatean ni akka pardosa. Alai hamubaon ni rohana dolomo ni roham, asa mangulu. Sesa masaluhut hageduhon nami, dohot pangalasyon nami, marhite-hite pangulu nami nasasadai, anakmu Tuhan Yesus Kristus. Say pahot maasini roham di hami, marhite-hite panidangion dohot hagogoon nito di porbadia, asa tarapul situtu rohanami majoho, asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho, bahen hasangapon di guarmu nabadiai. Amin. Tabegema baga-baga ni debata taringot tuha sesaan ni dosata. Songonodo hata ni Jahoba, musat pe akadolok jala humutal akarobean, alai anggo para siniruhaku nasotupa musat sianho, jala padan ni hadameoku nasotupa humordit ninna Jahoba siasiho, hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Marede mamusehita. Hata ni debata turpuk epistel di parpunguat ujung tahun sadarion, iman atar surat di Efesus bidu 5 ayat 10 tolu sahat rodi 10. Alai gabe patar doi saluhutna tinoruan nina tiuri ainasa nong dipapatar tiur maing.
Atong manat mahamu mamereng manakasi parulomuna, songon akka namaroha, unang masongon akka nahurang roha. Ido sahatna, martua ma akka natumangihon hata ni debata, jala na upiopsa. Amen. Marede mamusehita. Renungan ujung tahun. Naeng salpuhonota nama tahun 2020 sadaon, jala bongotota ma tahun nai baru tahun 2022. Naeng mahita manatap tupudi di pardalanan naung tabolus dinasa tahun bolonon. Dinasa tahun bolonon namardala dohita di partikian na binasa basahon ni debata. Torus do partikiani mardalan, nang pedang tarbahek kita be mardalan ala nunga loja tahilala. Tungso adong do namarhuaso pasohon partikiani soholan debata. Na torus do partikiani mardalan tujolo, nang pe nong gale tahilala na madalani parnguluanon. Nuaing nunga sahat hita tu ujung ni tahun 2020 sadaon. Aha mananaeng hatidak konota, dinamadalani tahun 2020 sadaon, ra godang dope akka batu-batu natacom, na mangabati pardalanata. Marsitutu dohita mangulahon akka ulota, alai seta adopi dope akka kegagalan. Adong doras yang tonga-tongata namarsak, jalan natarilu-ilu hinorhon ni kopit 10 sia nata adopi. Jala maragam akan namasa na sohobar tunai tahirim. Alai mauliate ma di debata, didongani dohita mamolus ragam ni akka namasai. Nuaing ahama hajong-jongata diadopan ni debata. Tung takasdo di dok debata marhite panurirang Jeremia. Paboa sakap hasonangan do tahe sakap ni debata, dingolu ni aka na porsea di ibana. Molo peta adopi ragam ni hamaolon di tahun 2020 sadaon. Taida mai songodalan ni debata, laho patuduhon huasona, huhut patuluson sakapna dingoluta. Alai tauji mama bahen ruji-ruji tu dirita be, tasukun ma tu dirita. Nunga tapake partikian naung tabolus tu aka ulaon na denggan. So tungdo aka partikiani marsal puan, so adong na taula agya ahape. Manang tapake partikiani tu ulaon na so hinalomohon ni debata.
Naing bongotata taon nai baru tahun 2022 atong beta mahita tahoho si magotingta dohot hasitongan tapagalak mapalitota tadapoton mataon nai baru 22 di bagasan posni roha alamardongan Tuhan Yesus dohita di keluarga di ulaon di huria manang di dia pe pardalanata taulahon manadenggan tu saluhut halak di ari nuaing nang tutiki naneng rok unang marnalo jahita ay namanggotil do hita muse ditikinay anggo sopargale hita nuaing. Tidakon maha porsiautei songon nahina tidakon ni dongata saha porsiaon di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo na suhatu dosan na tumopalangit dohot tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai ima na tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean siantod di porbadia andorang sohabubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni Silatus namate tarpajal do ibana di hau pinarsilang na tua tu banuatoru dung ditanom na mulak mangolu di ari patoluhon na manaik tu surgo lahudul tu siamun ni debata Jahoba amanai pargogo naso hatu dosani disi maibana pai mamulak sogot tutanoon manguhumi halak na mangulu dohot namate au porsea ditodi porbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia dohot dihasesaan ni dosa dohot dihatai namandok mulak mangolu sogot daging ni halak nong mate dohot dihangoluan nasora sudah. Amin. Marede mamusehita sian bukede nomor 707 ayat sada dung sipul 210 ayat sada dung sipul hita marede majaha barita jujur taon manang beri huria napaduahon barita perhepengon ni huria marede mahita.
marihita akamanginang tajahama barita jujur tahun di Huriatta manung berit di tahun 2020 sadon tapai huti hukma saujaha di hita barita jujur tahun HKBP Raja Wali Resort Raja Wali Jumat 31 Desember 2021 Patu Jolo Moleate ma di debata pertenggap basai nambanguduk ngolutta saha tutikyon tung masalah roha boy di bagasan hai pasok kita salukna tutikyon diragam nyak kana masa nata bolus lumowi mauduk dope kalau siakka permarani ma pandemi covid 19 alai perdenggap basa do debata di palua do hita sianak kahamoloni jela tolohas do hita sahat tu ujung di taunon tung tamas itu tu hita makamola teoni saluhna songoni nangolu ni Huriatta tung tahamola teho do perdalanan ni Huria naboi dohonon mengalami perubahan nasapala ta persiap puninyan sebelumna alai boy mardalan dohot denggan sesuai ak kebutuhatta di partikia sinuai disarani pelayanan naga berubah secara virtual permingguan dohot pertangyangan nata patupa lewat video streaming songoni nang tak kana marsai na ditangya ko marita telepodo la nak kana asing alai moliate ma di debata Jehovah boy do tabolus luhut tak kana masai anggiak ma tutik kinaroon totong diramoti tuhata hita di pargogoi di sadok gulmit ning olutta jala tibu salpu hamolon alane kopi sapulusion akamangin ang nagsude ruas ni Huriatta marhite berita jujur taunon pinaboto sude akka perdalanan ni Huriatta manak ma tapai hutihut asa molo tungadong akkana kurang lobi boy may tapauli buse di akka pakobasion tu tahun naro perdalanan ni Huriatta songosada Huria na mangolu tutu gorang doaka nang tabolus jalan nang tadabok marhite Huriai lumobi di bagasa satau bolo 2020 sada nang salponota satu kenai alai nang marhitei saluhukna gabe akka persejaran narga tabahen lahumad dalani ngolu par Huria tu tahun 2022 lumobi padenggat to nakana hurang sikop di tahun 2020 sadon pelayanan umum na parjolo permingguan ia permingguan di bagasat taunon kira sarupa dotu permingguan na tapatupa di tahun 2020 ima menyesuai hotu new normal alani pandemi covid 19 alai tutu adong make longgaran saat siat tahun 2020 alang amat dapat vaksin secara umum ruas ni Huriatta jalan di bulan Juli 1 September diberlakukan PPKM level 4 masohok do perminggota dimulai mamusai permingguan di bulan Oktober dohok prokes na ketat salah satu cara mengatasi permingguan na saunang melebihi kota na tinatuan ni pemerintah ima manabai jadwal permingguan di Huriatta alani di tahun 2020 sadon tetap baru ada permingguan ima natagwari ibadah malam masuk pukul 10 siang lalu jalan yang nomor dalam permingguan na dihadiri kurang lebih 200 salak ganuk minggu gabe 5 jawal perminggota ganuk minggu aku ni rak dota patupa video streaming tuaka ruas na subuh minggu tu gereja ala tasarator do asalansia do takana marsahid na menahun asa madohoti permingguan siap bagas nabe jala dimulai na bulan Desember nunga live streaming parminggota marhite YouTube do Facebook di patupa di minggu pagi jam 8 do pukul 10.30 bahasa Batak obar tu parmingguanon berusaha do hita memenuhi perlengkapan multimedia sesuai kebutuhan ni Huriatta diaka partikian sinuaing alai tung moleate ma dituhatta duk sipul pemberlakuan PPKM level 4 jala ngadapat vaksin ke masyarakat kira menurun drastis do penyebaran ni COVID-19 jala Huriatta pe nunga malaksanaw permingguan dimulai bulan Oktoberi dengan kapasitas 75%
jala nama beta balas niroha boy hita patupa perayaan Natal dohot tahun baru di bagasa las niroha dohot rasa nyaman anggiak ma tujoloon lam tudengganna akapar ngoluon do mara lumo bisalpu kape sapulusion jala lam tuhipasna hita saluhukna napa doa sekolah minggu dung mulai covid 10 tahun 2020 sekolah minggu pemasohok do di gereja jala mulai 22 Maret 2020 dang dibuka sekolah minggu di gereja ta alemar minggu di bagas nabedo nasida tetap do di share sian huria video streaming ibadah sekolah minggu ganok minggu jala torop do kaya nakot tamat do ti per minggu ni desian nama notot tayang ani alai dung mulai November 2020 sada tapuk kama permingguan sekolah minggu muse jala hut las boy nasida patu panatal di tahun 2020 sadon mardala do sude dengan di bagasan las niroha pertanyaan pertanyaan di tahun 2020 sada dang tapatupa di bagas ni ruasta alai tapatupa di huria secara semi virtual nadi hasuton ganuk-ganuk wek pardala during ganulau pertanyaan satonon nang pe secara semi virtual akapungu akor saat bulan Oktober tahun 2021 masuk do kor di huriata alai AKPA molamar PA tetak do merdalan di patupa kapungwani alai dung mamuka November di luas suriata do akaparkori marede di perminggonon jala denggad do mardalan anggia tu tahun naro lam tu majuna kaparedeon di huriata jala parsido sude anggota kori marhobas di huria pelayanan diakonia sada hataridan di huria na mangolu ima berdiakonia di patupa huriata do ulau parasin urhanon manang diakonia sosial di bagas tahun 2020 sada secara khusus mah di hamasan di Covid 10 di pasa uriata do bantuan berupa sembako turas ni uriata akan membutuhkan kira boy do honon rutin do bantuan ni tiap bulan ala dong ras tanah sae mangaleo pangurupion jala di patupa uriata do nang manopot uhut manangyak penakan amar sahid jala di pasa bantuan dana sosial huria berupa hepeng sesuai natangkar kod di diakoni sosial songoni nang tuak kana berduka cita manang namoding tapatupa do pengapulio tu keluarga jala tapasahat do anggaran diakonia sosial marturia pulau marturia mencakup musik nang paredeo boy do hono mardala do songon nasomal ala tetap duga minggu nasida melayani ibadah baik secara langsung manang pe rekaman manang virtual jala saya totong do lemar situtu huriat tamar hitreo marturia laho padenggaton manang membenahi yang kaparedeo do takka musik di tengah-tengah ni huriatta tarino tu pekabar sending tutu tahun 2020 sidio dunian ku maksimal kaperdalan ni sending manang pekabaran Injil alayalannya ka situasi dang apala maksimal boy merdalan ulau sendingi songon huria na mangolu hita tetak do pada lanota musa sendingi jala takembak takka tiki nanengro pelayanan khusus denggado mardala nak sakrame di huriata di bagasa satahunon jala di sesehom mai tu situasi ni Covid 10 sia na parjolo terdiri manang padidion na badia komparto ka program ni huriata tapatupa do padidion opatali di bagasa satahun jala tapatupa di huriata di bagasan na satahunon parjolo mai tapatupa di bulan Maret dungi di bulan Juli mangiuk mamuse di bulan September dungi di bulan Desember jumlah nidan danak na terdiri di tahun 2020 sadon gorang na ono puluh pitu halak nama lua di bagasa tahun 2020 sadon enggado mardala naka persejaran tu nama ketindakon haporsian anggo dimulanai tapatu pado lewat Zoom manang virtual alain maeng nung ngatatak muka be nasida jala nung maka tindakon haporsa per guru malua tahun ajaran 2020 1 2021 dan bulan Juli
Udut do musai dibuka pendaftaran tu namar guru malua tahun ajaran 2021 tu 2022. Adong ma 30 halak namar dohoti perguruan ini. Jala sahat tu sonari diajari do nasida boy sepatah secara virtual napar pudion secara tatap muka. Jala mau lulus do nasida sudah jumlah ni nama ketidakon haporsial tu tahun 2020 don godang na 30 halak. Ruas natabba satanon hobar tuaka persyaratan ni pidda huria adong do 45 kakak ruas ni huria natabba maringana diganupek jala nunga dipamasuk nasida tu database ni huriatta jala sen huriatta pe adong do pitu kakak na pidda huria jala nunga dipakaluar sian database unei dijahami ma secara lengkap aka natabba ruas ni huriatta di bagasan sataunon data ni ruas tahun 2021 anak lahir godang na 50 halak 25 Mei bawah 25 perempuan mandak danak boru ruas natabba 45 kakak ruas napidda pitu kakak ruas namoding 15 halak ruas na honor PP 2 halak ruas parguru di huriatta kurang na tolu kakak manang tolu halak mangihut taringok tu paralado dumar hobas durion mulati doron dakka kerjasama rap dohok donga paralado opak ma full timer dihita dohok tolu puluh pitu situa jadi pengumuman 40 alak parhalado partohona di huriatta las doroha dia kapakobason ni aka donga full timer na boy rap kerjasama mangulahon akan nariko di pakobaso di huria jala songoni nangaka parhalado jala dusaha mulai kapangulau di bagasa tahun 2021 obarto ka tugas-tugas na pinatupa jala doh produsasi nong merdala dosa luhukna denggang ditanggung jawabi sesuai aka ulan nabe jala denggado di ulan nasida ka ulani sudah ulan na dikoordinasi hon tu ulan ni huria songoni nangaka parhalado na part time manang situa denggado ka pangulan ni situa secara umum jala sitingkat tonon to katikin nang ro dia ka ulan ima asalam ringkasnya muse marsermon jala lamar situtu mangulahon akajakwallah do tugasna do akaulan nasing jala di taunon denggad do sude mardalan nangaka ulaun apar halalaun anggia ma nang tutiki taun naro tahun 2022 kurang dope akasi lengkapon di parhalado termasuk laho manggati aka parhalado naung Jepang secara usia manang umur pensiun songoni nong modding di tahun 2021 do diaka ulaun natanggap dang boy benasida mangulahon akka ulonna alani akka situasi manang alani akka partikian datangnya koma akka mangakenan asa boy saluhuna denggas sude akka ulaun lumobi di habar haladon parhepengon di huria obar to kabar dalan di huria nang pinatorang di Gijang lumowi per minggu doh pertanyaan doh aka kegiatan nama soh deba tentu mempengaruhi do itu perhepengon di huria boy doh honor dang apala normal songon nasomal pemasukan perhepengon di huriatta di bagasan sataunon molo tabadikon dia katau-tau sebelumna ada orang so covid 10 sia ala itu mulate do honon ala boy do ono sukup salhukna tuaka biaya operasional di huriatta tungbal gama pasu-pasu ni Jehovah ay di deba huria ang do nabi nege nung atung apala minus manang kolak sa perhepengon nasida lani covid 10 sion ala di huriatta boy do honon suku do manutup akka narikot moleate ma di debata nang disude ruas ni huriatta jala taringok barita perhepengon ni huria secara lengkap boy manon tabege dijawab bendahara ni huriatta pembangunan si halasonota di huriatta taringok tu pembangunan takas rata ingok saluhukna akama kenan kurang lebih 240 juta ma neko siluna satta
biaya pembangunan lautu tahun 2020 sada ima pembangunan paping blok, taman dan lampu taman, kantin dan pasapam dok lana kan asing alai moleate malitu hatta nunga terpapungi saluhutna jalan nunga talunasi be tuakka donatur na pajoloho nakka parhepengani saluhutna anggia ma nang tutikina neng ro boy muse lam sada rohata sapikira kita lau patupahon akka ulaun na denggan di bidang pembangunan na menunjang tuakka pakobasion manang pelayanan di Huriatta moleate ma nang di panitia pembangunan na totong marsitutu na sida mangulah akka ulaun nang tanggung jawab hoparto akka ulaun na pinasahat ni tuhatta tu na sida marhiti hurion di kepanitiaan pembangunan. Komitmen ke depan tetap dong anong komitmen taima mewujudkan gereja yang nyaman di tengah-tengah di Huriatta asa sudah kita berusaha lahu patupahon kenyamanan kebersihan doklah ka napatup dia ka parhuriatta na tarlumobi amanginang gereja menjadi pusat pembelajaran dan mengembalikan makna pergodungan serta menjadi sumber inspirasi tangyang ta anggiak boyan nota potensial sude akka bangunan nadong boy mardalan akka yayasan di hita pendidikan dohlan akan asingna alai ikorap do hita saluhutna non maka tahoni sude saroha sapikira songo tahun kesehatian tahun 2020 ta mulai sina karap-rapap kecil saha tu akka parabotan di tengah-tengah ni Huria. Statistik ni Huriatta secara lengkap di tahun 2020 sada songono mah kelengkapanna. Lapar jolo jumlah kakak ni Huriatta saha tu tahun 2020 sada per 31 Desember 2020 sada jumlah kakak 710 opak kakak. Ruas ama godangna 703 kakak. Maaf, ruas ama godangna 703 halak. Ruas ina godangna 752 halak. Naposo bawa 310 halak. Naposo boru godangna 310 halak. Dak dana sekolah minggu bawa godangna dak dana bawa 435 halak. Dak dana boru godangna 400 halak. Pengumuman sude ruas ni Huriatta 2.134 dengan rincian nama balu ama 10 halak, nama balu ina 57 halak, situa ama 27 halak, situa ina 10 halak. Dohok ruas tanggungan adong 14 talak. Alani akan mengakenang ulangi ma jumlah jiwa saluhutna 2.134 talak jiwa ma ruas ni Huriatta HKBP Raja Wali saat 30 sada Desember 2020 sada. Songonema berita jujur tahu di tengah-tengah ni Huriatta molarang na membutuhkan lebih lengkapan non bahanon boydo dibagi hami amanginang. Mulai tema nuai pinasa matikion tu bendahara ni Huriatta lau majahau berita perhepengon. Shalom, Horas, dan selamat malam kepada semua jemaat HKBP Raja Wali yang dapat hadir mengikuti kebaktian akhir tahun 2021 di Gereja HKBP Raja Wali. Terima kasih kepada seluruh jemaat, Amainan Naposo Remaja, Parhalado, Parartaon, Sekretaris, Badan Audit, Kategorial, seluruh full-timer, dan pimpinan HKBP Raja Wali atas dukungan dan doa yang diberikan kepada kami
dalam menjalankan tugas pelayanan dalam pengelolaan administrasi keuangan di Gereja HKBP Rajawali Resort Rajawali. Izinkan kami untuk menyampaikan laporan keuangan HKBP Rajawali selama periode 20 Desember 2020 sampai dengan 19 Desember 2021. Laporan ini berkaitan dengan saldo awal, uang masuk, uang keluar, dan saldo akhir dari keuangan Huria Pembangunan Pusat Kategorial dan rekapitulasi keuangan HKBP Rajawali sampai dengan 19 Desember 2021 sebagai berikut. Keuangan Huria. Saldo awal Desember 2020 minus 60.688.781 rupiah. Pada Januari 2021 uang masuk 181.708.135 rupiah. Uang keluar 82.894.512 rupiah. Saldo menjadi 38.124.842 rupiah. Pada bulan Februari uang masuk 69.965.300 rupiah. Uang keluar 75.949.711 rupiah. Saldo menjadi 32.140.431 rupiah. Pada bulan Maret uang masuk 87.700.000 rupiah. Uang keluar 61.337.010 rupiah. Saldo menjadi 58.503.421 rupiah. Pada bulan April uang masuk 137.523.000 rupiah. Uang keluar 34.082.186 rupiah. Saldo menjadi 161.944.235 rupiah. Pada bulan Mei uang masuk 70.790.800 rupiah. Uang keluar 109.869.018 rupiah. Saldo menjadi 122.866.017 rupiah. Pada bulan Juni uang masuk 81.102.000 rupiah. Uang keluar 38.435.773 rupiah. Saldo menjadi 165.532.244 rupiah. Pada bulan Juli uang masuk 71.459.600 rupiah. Uang keluar 106.306.374 rupiah. Saldo menjadi 130.685.470 rupiah. Pada bulan Agustus uang masuk 38.882.220 rupiah. Uang keluar 110.216.715 rupiah. Saldo menjadi
rupiah. Pada bulan September, uang masuk 92.624.700 rupiah. Uang keluar 24.784.970 rupiah. Saldo menjadi 127.190.705 rupiah. Pada bulan Oktober, uang masuk 321.116.025 rupiah. Uang keluar 142.175.487 rupiah. Saldo menjadi 306.131.243 rupiah. Pada bulan November, uang masuk 129.750 rupiah. Uang keluar 134.689.380 rupiah. Saldo menjadi 299.131.613 rupiah. Sampai dengan 19 Desember, pada bulan Desember 2021, uang masuk 144.976.189 rupiah. Uang keluar 429.877.775 rupiah. Saldo menjadi 14.230.027 rupiah. Secara total uang masuk selama 1 tahun 1.547.719 rupiah. Sedangkan uang keluar 1.350.618.911 rupiah. Yang kedua, keuangan pembangunan. Saldo awal Desember 2020 3.04.749 rupiah. Januari uang masuk 31.801.500 rupiah. Tidak ada uang keluar, saldo menjadi 34.806.249 rupiah. Pada bulan Februari uang masuk 17.200.200 rupiah. Saldo menjadi 52.006.449 rupiah. Pada bulan Maret uang masuk 15.833.000 rupiah. Saldo menjadi 67.839.449 rupiah. Pada bulan Maret uang masuk 22.919.000 rupiah. Saldo menjadi 90.758.449 rupiah. Pada bulan Mei uang masuk 12.659.500 rupiah. Saldo menjadi 103.417.949 rupiah. Pada bulan Juni uang masuk 14.123.500 rupiah. Saldo menjadi 117.541.449 rupiah.
Pada bulan Juli, uang masuk Rp12.559.000, total menjadi Rp130.100.449. Pada bulan Agustus, uang masuk Rp6.765.000, uang keluar Rp89.994.900. Saldo menjadi Rp46.870.549. Pada bulan September, uang masuk Rp13.771.700, saldo menjadi Rp60.642.249. Pada bulan Oktober, uang masuk Rp18.444.500, saldo menjadi Rp79.086.749. Pada bulan November, uang masuk Rp17.683.000, saldo menjadi Rp96.769.749. Per 19 Desember 2021, uang masuk Rp15.970.000, uang keluar Rp25 juta, saldo menjadi Rp87.739.749. Selama 1 tahun ini, keuangan pembangunan masuk Rp199.729.900, sedangkan uang keluar Rp114.994.900. Yang ketiga, keuangan pusat. Saldo awal Desember 2020 Rp82.950.025. Januari, uang masuk Rp12.115.000, saldo menjadi Rp95.065.025. Februari, uang masuk Rp10 juta, saldo menjadi Rp105.065.025. Pada bulan Maret, uang masuk Rp9.850.000, saldo menjadi Rp114.915.025. Pada bulan April, uang masuk Rp12.700.000, uang keluar Rp82.950.025, saldo menjadi Rp44.665.000. Pada bulan Mei, uang masuk Rp3.550.000, saldo menjadi Rp48.215.000. Pada bulan Juni, uang masuk Rp12.950.000, saldo menjadi Rp61.165.000. Pada bulan Juli, uang masuk Rp7.250.000, saldo menjadi Rp68.415.000. Pada bulan Agustus, uang masuk Rp11.200.000, saldo menjadi Rp79.615.000. Pada bulan September, uang masuk Rp7.550.000, saldo menjadi
Rp87.165.000. Pada bulan Oktober, uang masuk Rp15.936.875. Saldo menjadi Rp103.101.875. Pada bulan November, uang masuk Rp14.366.750. Uang keluar Rp106.700.625. Saldo menjadi Rp10.768.000. Per 19 Desember 2021, uang masuk Rp11.346.250. Saldo menjadi Rp22.114.250. Total uang masuk keuangan pusat selama 1 tahun ini Rp128.014.875. Sedangkan uang keluar Rp189.650.650. Yang keempat, keuangan kategorial. Saldo awal Desember 2020 Rp200.000. Januari uang masuk Rp450.000, saldo menjadi Rp650.000. Pada bulan Februari uang masuk 0, keluar 0, saldo tetap Rp650.000. Pada bulan Maret uang masuk Rp1.210.000, saldo menjadi Rp1.860.000. Pada bulan April uang masuk Rp1.750.000, saldo menjadi Rp3.610.000. Pada bulan Mei uang masuk Rp1.650.000, saldo menjadi Rp5.260.000. Pada bulan Juni uang masuk Rp1.500.000, saldo menjadi Rp6.760.000. Pada bulan Juli uang masuk Rp2.200.000, saldo menjadi Rp8.960.000. Pada bulan Agustus uang masuk Rp7.800.000, saldo menjadi Rp16.760.000. Pada bulan September uang masuk Rp4.350.000, saldo menjadi Rp21.110.000. Pada bulan Oktober uang masuk Rp1.050.000, saldo menjadi Rp22.160.000. Pada bulan November uang masuk Rp700.000, saldo menjadi Rp22.860.000. Per 19 Desember 2021 uang masuk Rp2.100.000, uang keluar Rp24.960.000. Saldo per 19 Desember 2021 Rp0. Total uang masuk selama 1 tahun keuangan kategorial Rp24.760.000 dengan saldo Rp200.000, uang keluar Rp24.960.000. Jadi posisi keuangan HKP Raja Wali secara periode mulai 20 Desember 2020 sampai dengan 19 Desember 2021. Pertama, keuangan gereja
Saldo Desember 2020 minus 60.988.781 rupiah. Uang masuk 1.425.537.719 rupiah. Uang keluar 1.350.618.911 rupiah. Saldo akhir 14.230.027 rupiah. Uang pembangunan saldo Desember 2020 3.004.749 rupiah. Uang masuk 199.729.900 rupiah. Uang keluar 114.994.900 rupiah. Saldo per 19 Desember 87.739.749 rupiah. Pusat saldo Desember 2020 82.950.025 rupiah. Uang masuk 129.814.875 rupiah. Uang keluar 189.650.650 rupiah. Saldo akhir 19 Desember 2021 22.114.250 rupiah. Kategorial saldo awal Desember 2020 200.000. Uang masuk 24.760.000 rupiah. Uang keluar 24.960.000 rupiah. Saldo akhir per Desember 2021 nol. Secara keseluruhan total keuangan HKBP Raja Wali di akhir tahun 2020 25.465.993 rupiah. Total uang masuk Huria Pembangunan Pusat dan Kategorial selama 1 tahun 1.748.492.494 rupiah. Total uang keluar selama periode 1 tahun 1.624.461 rupiah. Saldo akhir per Desember 19 Desember 2021 uang Huria Pembangunan Pusat dan Kategorial 124.084.026 rupiah. Demikianlah laporan keuangan Gereja HKBP Raja Wali Resort Raja Wali yang dapat kami sampaikan di penghujung tahun 2021. Kami menyadari bahwa laporan keuangan ini tentu masih terdapat kekurangan dan ketidaksempurnaan. Untuk itu, kritik dan saran demi perbaikan dan kesempurnaan laporan keuangan ini sangat kami harapkan. Mari kita memuji dan memuja Tuhan Allah yang agung, yang mana Tuhan masih menyertai, melindungi, serta menyelamatkan kita dari guncangan pandemi COVID-19, serta masih mengizinkan kita merayakan Natal tahun ini. Tuhan Yesus lahir untuk kita
dan membawa damai sejahtera bagi seluruh isi bumi. Berkat dan kasih-Nya jualah yang mengantarkan kita memasuki tahun 2022 ini. Selamat memasuki tahun baru 1 Januari 2022. Semoga tahun 2022 menjadi tahun berkat dan harapan bagi semua jemaat HKBP Raja Wali. Tentunya di dalam penyertaan Tuhan Yesus Kristus, Allah Bapa dan Roh Kudus. Amin. Pekanbaru 31 Desember 2021. Bendahara HKBP Raja Wali Sintua HTRF Simanjuntak ditandatangani. Parartaon HKBP Raja Wali STRB Munte, ST Wesormin, ST Jesi Tanggang ditandatangani. Mengetahui uluan HKBP Raja Wali Pendeta Lamhot Hasilalali STH ditandatangani. Mulai tema dita saluna. Marede mamusehita sian ukede nomor 707 ayat sada dung sipul marede pinasahat ma partikian lamadok hata naparjolo mewakili sian ruas nihuria napaduahon mewakili parhalado dungi mangihut mamse tu tangiang pangodianon. Marede mahita. Pinasahat ma tu ruas nihuria lau pasahat ton hata. Maliate man itu hatta. Shalom. Oras. Arana suasana Natal dope. Selamat hari Natal madihita. Selamat hari Natal madihita salutna. Jalatok kinay nama tahun baru. Gue maradohono selamat tahun baru. Selamat tahun baru madihita. Nahu persangapi hami amang uluan Pandeta Lamhot Silalahi. Sunguni natahormati amang pendeta, amang Malau dot amang Daniel Tampunan. Sunguni nang inang Bibel Pro Riris. Sunguni nang di Salhutna tarlumobi uluan ni Huriata. Sunguni nang dihamu akajema ni HKBP Raja Wali. Mulai siya na tua-tua. Sunguni nang tuina nang tuak kanaposo amang inang
Mula tadok tutuhata ala ngata begin kining dengan mardala do sude parhuria otak nang pe nga suasana COVID. Amang inang sude alani tangyang muna do tangyak ta ruas gabiboy mardalan dengan huriata adong do nakining saldo hape mulo tabereng di akahuriana asing minus do na sila jala asiro hatta mambereng hape amang inang gereja ton puji Tuhan puy do pemardala sude jala apala narumikot si dohonon mardalan do diakonia sosial tiap wek madapok donasi da bantuan tuaka jemaat na agak susah mulai wek sada tapi tuwek sabolas saya dong do jemaat ni huriata na martanga pudi mangalean diam-diam sehingga las rohani jemaat ta mulai wek sada sampai wek 10 sada mulai ate madi tuhata dang ala ni gugota ali ala ni asidot holong ni rohani tuhata do amang inang memang luar biasa do pengaruh ni COVID ngadirasaw kamura kami keluarga ngahurasaw kami inata hona COVID anak ko hona COVID sunguni nang menantu do cucu hona COVID hula nauro na sohona jalan ngata bagi sude sungun dia susah ni permuluni di bayan setabi didongan naso agama Kristen dang boy na sida melaksanakan so kita marpungu ima di hari Natali hape halahi dang boy macam gudang dua lagi dongan rupani na memberikan kritik tu iba bahamu boy hamidang boy ninna alani amang inang terlumuwi di hita ruas moloro hita tu garejaon tetap mata bain prokesi tacuci mata ngata kesadarata sunguni nang tapake mamasker jala tajaga jarak ta alana setotong do penasida mamareso hita diam-diam palahi saluaran dipoto ro hita asa adong alasan nasida sabya mambayan unang songoni hita ala iri hati do nasida amang do inang alini maliati mata do tutuhata boy mardala sude didong aku ama korama ngasa dia lelek kita amang inang amang nasuboy maredey inarohaku karong pokaton nga sungon na biyama dohonok wate hampir neng 2 tahun nema nasohami na sumarkor amay pos ramu amang dong ako ama mulai tahunon tatangyak ko ma nga boy behitara markor sungoni nang ina matong leleng dang terbege suara nasida kadang-kadang di kamar mandi do main natau lo marede markor sendiri alana dang adong be do nasida persidot songoni dang remaja songoni nang sude teh terlumowi ma di akada da anak hampir 1 tahun nema nasuboy dohot marsikola minggu alay ta puji ma Tuhan dengan mardala sude alani di uluan nami malati ma amang dengan mardala sude di sude alani tangyak tadi melutuk perong nahurang lobi naroha ima kondisina jala tatangyak ko masude tetap semangat mulai san kor ama kor ina songoni nang kategorial sosial do akan asing mulai ate ma dituhata salinai tak puji ma tuhata holan alani asidot holong ni rohana do boy mardalan gereja HKBP Raja Walion mulai ate ma dihita salom horas ma dihita salukna Dungi pinasahat mamusay madok hata mewakili sian parhalado.
Salam badi tamanginang. Salam sehat mate. Kupikir kami sian jolon hati urun di bagasan Bornginon, di bagasan kesehatan kita salutna. Mau lihat ma tadukun tutu hatta pardinggam basai. Syala toktong diringiring do pengulut taganuk. Boy hita marlas siroha di Bornginon. Di Borngin na dingganon, di Borngin na nilan ni debata di hita. Mamuji debata di bagas joroon. Dangala ni guguta manginang. Alani asini rohana di hita. Naparjolo dohonon nami ma nahormati kami amang uluan. Nahormati kami amang pandita nami do inang Bibil Pro. Nahormati kami dongan nami Parhalado. Nahormati kami ama ina nami nang songuni anak kon nami salu na nadong di Huryaon. Kami jongjong amang ison ima mewakili Parhalado. Mandoko kata mau lihat itu tuata. Mau lihat matutu tadok komuse. Tua mata parning gambasai. Ala doktong pangiringon na dihita. Dihita na sa taon na manginang. Di bagasan partangyangat sa taong bulun tak pajupang behita. Parwek ale pajupang di elektronik katek. Ngapain ini bahasa sebenarnya? Aka tuwek-wekon di bagas pertanyaan. Gurang dua ka informasi tatap muka. Do tami Parhalado do mang nehta ruas. Ahana masa dihita, ahalas niroha dihita. Alai dohoton ala ni kopik 10 siaon dipajarak kita babe nota memang imati kita hurwa dilet Tuhan ni dia mau manginang soni mau roha hapur suhun si tau nota gudang dua kadung ata nong lawa ala ni kopik gudang dua kadung ata di bakasak kopik paru kilon percobaan alai dang di paluas tuhatta salu nai berlangsung alai tong do di pamudi-mudi tuhatta kita salu na di sona manginang minta maaf kami mewakili Parhalado to songon dia pelayanan nami di bagas satahun bulunun dah dong pertemuan tak di pertanyaan tak antara Parhalado do ruas bahkan menjauhkan kebihabiaran di kami meloroh kami mendaputi akar ruas martabe-tabe seakan-akan di akar rohat tabe tak namar sahib dunai ngamangon Ruano nama Parhalado on nagabi ang bosay ma. Ujung na mololaw kami akatwek pashaton akan dapur lu di ruas ni Huriatta. Selalu ma hotel epok kami. Boy do kami ruamang. Boy ma. Japi kami ro. Jam sekian tertentu nama salut na. So na manete ilo manginang dipajarak kita dang boy kita Jepang bahkan iba na maranggi marakak pe dang boy iba Jepang kebetulan ang ginami ang gikontan ona kobik gabi nang boy iba Jepang gabi dilarang nami baro sa tahun dak pajupak kami jadi ang manginang
tuk songoni pelanan nami dina sataunon minta maaf mami memang saya dalam nak tutuhat tama tapas hati salu nak akka hahurangan ni asa toktong di bagas salah sirohi tak musai dilihat tuhat tai di hari-hari tahun naning pangihut gabi dilelas ni rohat kita gabi aduk pertemuan tamar di tempat tangangan di Huriau langsung ni ma tu anak nami akan naposo bulung do pia parhalado mau lope sugudang akan pertemuan parhalado antara naposo bulung dia anak nami biya beno namang biya beno inang ima jolo huroha saat nak saya di pasu-pasu tuhat tama di pada tuhat tama kapar saya toni selalu nasihat kita asabu kita muse di bawah salah seroha pacupang son na biasa soni dia amang uluan nami nang soni full timer selalu na siap kami parhalado amang kurang dua urangan nami dia kapelayan atta sipata dia kapakateon na hurang lengkap manang na hurak sopa namang minta maaf hami na mewakili parhalado nakinon nga di jaha amang parhalado sebanyak 37 orang na sumungki sugudang aka kekurangan ni aka parhalado tuamu aka full timer nami saya tuhat tama na mangaramoti hita tuhat tama talu-alu ni asabu hita lam hipas tujuan non amang inang sebagai informasi molo hami na jongjong di bagasanon sa taon na mahami boy melayani di Huriaton nung nga dokon amang nakinon break ni Huriaton budang nama akan na pensiun siat Huriaton jadi si donon nami haradeon yakka Huriatta ruasta kamu na mamang generasi nami oleh hamu masong dia hapurlo ni Huriatta akka urang ni Huriatta di pelayanata asabui manggat yak kanong madura gawe generasi na canggih tujuan non do sehat so ni ma nabui nang donon nami ditikyo namang donon nami ma saya di pasu-pasu tuata mahita dinalau mamangutian non tahun 2020 22 molo sendiri sebenarnya pasrah pada Tuhan apapun itu kapan menit dilehon au siap alero di ruak sonari sanggup daun non dilihat Tuhan tepe tiki diau mamulus tahun na baru 2022 nenglan di watatu hita ison do hita na matang yang manginang di bawah joroon asa dilen di hita alana STNK ta tak tahu tu memang nasahan songun dia minit jam waktuna silonon natu hita isiro tatanyakon hadiriok tatanyakon hita salukna asaboy lam hipas-hipas hita jolonom mangadopi akang nguluta titik kenengro jadi Sony memang nang amang aka anak pun nami nabuy donon nami selamat hari Natal mahita do selamat tahun baru selamat hari Natal do tahun baru salam masuk mahita tutang yang pangudianon Tapasada marohata martang yang mahita. Puji-pujian dohot hamulia teoma di pasarohan nami tua dopamu alit Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Disude dengan ibasam do alas ni roha
nahujalo kami di tonga-tonga ni perdalanan ni ngulun nami, di tonga-tonga ni keluarga nami. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, Oma ari perpudi perpunguan nami di tahun 2021 oleh Tuhan, saluhna dengan dibasam nang hujalong kami di sa tahun bolonon di bagasan hai pason las ni roha kami mengula akasiulaon nami suang-songoni nang di perjalanan ni huriam di bagasan las ni roha tamahami madok moliate tuado pamole Tuhan alabu dupe kami di bagasan bornginon memuji pasangapong guarmo makalason sudah dengan di basam nang hujalo kami. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami ragam do namasa nahudupi kami di sa tahun na bulon oleh Tuhan berhite-hite COVID-19 na magotak tu pernguluan ni perdagingon ng partodyon nami alay basado oleh Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami budupi kami di bagasan sadarion marlas ni roha memuji pasangapon guarmu mamilangi aka ari-ari ni ngulun nami mamilangi aka pasu-pasu nang hujalo kami tonga-tonga ni keluarga nami nang di tonga-tonga ni huriam ali Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami nung hubigi kami perdalanan ni huriam di nasa tao burono merhita beri nang aka perhepengon ni huriam pele Tuhan dinggando merdalan sudi Tuhan aka ulaon huria sian asin ni roham doyali Tuhan hujalo kami rabdo ruas ni huriam na mga lehon aka pasu-pasu ng ginalo na sida di tonga-tonga ni huriam mo na le Tuhan gabiboy Tuhan dipake huriam aka pakubasyon pelayanan di tonga-tonga ni huriam mo asi maroham le Tuhan selam tabaho ma aka pasu-pasu di ruas ni huriam nang hami salhuna marhite-hite aka ulaw nami nang nilihom mo tonga-tonga ni keluarga nami dalan nami doli Tuhan makamalатehon dengan ni basam pasahaton aka pilihan hamuleton nami tonga-tonga di huriaon asarong Tuhan pakyon ni huriam makubasi aka narikot tuaka ari na mangihot muli ati matuhan di bagasan tikyon mulubod pi hami marpungi memuji pasangapong guarmo gunang do Tuhan aka arsak nang aka las ni roha na nirupan ni aka ruas ni huriam marhite-hite aka parsahiton marhite-hite aka na pangalahon yaka dana kalit Tuhan marhite-hite aka perekonomiya pe gunang do Tuhan na mabayan marsak ruas ni huriam ala ni aka na masa na hurupi hami marhite pandemi di bagasan na sa tanon na Tuhan alay di siro hami le Tuhan di loso asa totong hami manotong di aka pakirimon di haporsyon nami di aka hasusan hamoron na hurupi hami di bagasan na sa taon bulunon di siro hami le Tuhan manada asidot holong ni roham jalaboy do pahami Tuhan memuji pasangapong guarmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami di bagasan tiko na le Tuhan molo tungadong aka ruas ni huriam aka na di bagasan las ni roha say homa le Tuhan na mga jari di aka las ni roha na sida totong Tuhan di las ni roha boy manada di hadirion makamuliateon sudah dengan basa doho pasu-pasu nang jinalon ni ruas ni huriam laway Tuhan Tuhan dalan na sida Tuhan lapas haton aka amulateon pasu-pasu tu akan humali yang terlumui Tuhan tu ruas ni huriam di tonga-tonga di huriam asaboy hami Tuhan marlas ni roha marsanga memuji pasangapong guarmu patupa ma Tuhan hadameon di tonga-tonga di huriam ruas rap dohot aka parhala do asalam tarida Tuhan hasadaw ni huriam asalam tarida Tuhan hatan nang hujalong hami di perpunguan nami si kanu pare moliati ma Tuhan di pakubasyon di tonga-tonga ni huriam di masa-masa pandemion marhite-hite live streaming YouTube Hagapira Jawali do di Facebook ale Tuhan na pararatom baritam nauli ale Tuhan dang masohot alay bodo Tuhan sudi ruas ni huriam bajakon berita nauli di ragam ni media na pinatupan ni huriam Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami nang di bagasan tikyo pele Tuhan gunon nami do panggonggomi ni negara namion sa tingkat presiden satu terendah RT ale Tuhan asa panggunggomi ma di tonga-tonga ni negaraon di tonga-tonga nami ng huriam boy patupahon aka panggunggomion tu aka na humaliang dot aka huria na sosa ale Tuhan di bagasan tikyon paturuhan Tuhan asin dirham unang alang asin dirham ale Tuhan leo ma Tuhan bisu di aka panggunggomi negara namion asa berbisu Tuhan na sida manguluhon negara niyon Tuhan
gabi boy kami Tuhan memuji sonang pasangap pengguarmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan Nabi, di bagasan tikon Tuhan godang doa ka ruas ni huriam, namulang tubona pasogit, madapoton aka keluarga, say homa Tuhan madongani na sida, pada parmaraan di perdalanan na sida Tuhan madapoton bona pasogit, doho keluarga, nang kami na tinggal pesal ruas ni huriam Tuhan hagapi Raja Wali, di bagasan hai pason, las ni roha mahamil Tuhan rap dohot keluarga nami, asabuy hamil Tuhan tu ari neng mangihot, rap marsaur tonga-tonga ni huriam dang haurangan manangaha, say todim todi purbadia ma Tuhan sahapon Tuhan mi gandu marsada-sada na pungon, asabadia rohanami le Tuhan manal puhon salhut pangalosion nami, hadosaon nami, hajahaton nami, termobi tuho wali Tuhan, tudongan nami, tuyanakon nami, nang salhut na Tuhan keluarga nami, asabuy kami Tuhan marlas ni roha di bagasan dame, meninggal honi saluhut na le Tuhan di tahun 2021 buhay kami mangiahi tahun 2022 Tuhan, mungkin Tuhan gudang dopiakah na masa na maol serupan nami, anay molo asi ni roha mali Tuhan rabdohot kami, salhut na Tuhan tar patupaho di perdalan ng uno nami, unang luas kami le Tuhan, gali perdagingon nang pertodion nami, jol maperdosa do kami le Tuhan, ang goho badia doho di pernguruan nami, di pabedia ho do kami le Tuhan. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami stokinay, neng patulhason ni naposong mari tunga-tunga ni perpunguan nami on di ujung tahun non, hatam na bedi say parrohay man naposong mali Tuhan, lau patulhason lau katahon hatam di tunga-tunga ni parsoran nami di Bornginon, asa saluhu na kami Tuhan na ubegisa na pungon, boy Tuhan margugo, marlas ni roha, lau mulak siya tunga-tunga ni bagason na li Tuhan madapoton keluarga nami, asa saur dami hamil Tuhan saluhu na. Marhita nakmu Tuhan Yesus Kristus pasatay ma taniyang nang ilik-ilik namion. Amen. Marede mamusehita sian bukede nomor 826 ayat sada. Damai ni debata na sumurum sa saluhuk na roha, imana mga ramoti, ati-ati do pikiran mo nabi, di bagasa Kristus Jesus tuhatay. Amen. Horas mari kita saluhuk na kamanginang hatan itu hatta di parpunguatta Bornginon, ima parpunguan ujung tahun tersurat Mei di Jeremia 20 sia memukasin ayat 10 sahat ayat 14. Jeremia 20 sia memukasin ayat 10 sahat ayat 14 songonom ma hatan itu hatta Dungpe 70 tahun asa mulak nasida. Ay songonodo hatani Jehovah. Molo dunggop na 70 tahun ni di Babel. Ebatakku mahamu dohok pasitokon tuhamu baga-bagaku naringgani
asa mabuak kamu mulak tu ingananon. Ainung ngatakas suboto sakapakan hau sakapi taringok tuhamu nena Jehova. Sakap hasonangat do tahe. Dada tuhamagoan. Asa au mangaleho tuhamu ujung ni nahina lungut temuna. Jadi pajojo muna maau huhu lau hamu martangiang tuau gabe tahenong tangi honok kuma hamu. Jala lulomuna maau las jupak kamu molotung dilului hamu au sian nasa rohamuna. Jadi jupak kamu maau ninna Jehova. Jala mula bahenokku akan terbuang sia kamu. Jala papungokku hamu sia saluhut bangso parbegu. Dohok sia saluhut inganan ha bolongan muna nasalaun nahubaini ninna Jehova. Jala mula kamu buanokku tu inganan habor hatamuna hian laho terbuang. Oras ma akamanginang mada bodoh waktu sinwaing pakilalam munah di posisyon alana mengalami cobaan na berat dohamu menahan mata asonang modohodok ate jala bodoi nyatu sanatong alana nggonak ke sore ra mulai na rian manang mulai na sugot ariat na apalagi soreon anggo kenatang alo jara sude mabeko bang loyang manang na roti bawang manang persiapan nahan na tubuh dari ate akenang itu teh manang manuhor nama sude akamata pe songone ang dude baranak ke madong-adongane ang dewe na hona songgakan ay biasa na songone do kan asal ngasibuk ma ibu rumah tangga iko siap-siap do amat teh tong akamangin ang sudah may tabahi gabe dalat tamarlas ni rohat dalam bersukacita menyambut nat ahon tahun baruan ala hal-hal somal secara umum di pengalaman-pengalaman di sesahalak lahu melewati tahu songonon apalagi akanong be akanong rencana dok narang bah masing-masing arung be mahana teh aung dona kuatir, aung dona marlas ni roha. Kira galau, songone magalau. Tadok majo misalnya songono, narong do deba kegalauan di mana? Misalnya molo umur 20 sia manuaing, hola nah harodah, hola sotungla, sahira naudo nedok nyamangas sotungin narana nuna teh. Misalnya umur 20 sia, hola do nga kawatir ronatong. Abaguh. Tahun depan kepala 3 nama haru kepala 2 dan tuntas dobe sirokap ni todi apalagi kepala 3 ngalam maulon atersoni datang biasa kan ayang gotik ke umur 20 syarat tong tu 22 sahak tu 24 siapa lu siapa gue itu dah dung petong tolu ke gijang apalagi nga tolu sekian lau to 40 siapapun jadi ya kan ale wala na hadwe sotung lak gabe yahan menate atau mungkin adong do deba nang sedang dipersiapkan kan ke tahun 2022 ini atik ba nongro surat tugas baru contohnya mungkin ditugaskan ke tempat lain per Januari contoh doakan asing nih adong do nomor pikir arong do antara naik jabatan doakan asing ale kan tetap doi berpikir semua seperti itu ale rong ma deba nong las rohana reksa berbenwaing aset tahun 2022 misalnya kan mudah-mudahan ma gudang nasiak kiton aka hamelas ni rohai hai pe gudang Allah do tahun 2020 mah habis kredit ni jabu tauhid deh habis kredit ni mobil misalnya kan manangah hadope doakan asing nenom mak. Jadi banyak sebenarnya yang sedang kita persiapkan tahun 2022 atau mungkin jam-jam songonon adong donong galau betul Allah kubuat nama sedope sobda
Jadi molo huingotiad do, molo di hutan masahai pas jam-jam songonon mulai hari songonon 1 jam songonon. Kasa hirana mabir sudah tong akka terlumo bidak danat satu remaja nang boy madok hata. Agah anda budari madok hata harun naik sido hononin kan. Ang do naik songoni do peson. Alang do banarhe usaha kamanginang. Adong madok kana sonang ulah hono be. Ngapa kalau tiunang ulah be na di yaha di Facebook. Asal nang ipatupa be pukul 00 kan? Setuju kamu? Unang matong. Ada yang baik di situ kita tiru. Anggo soal teknis kan bisa diatur. Alai molo gabe dilupahon, saya rasa masih sangat bagus itu tuh partication waing. Ala gudang do pengalaman-pengalaman di situ diajari danak merdeka. Halak Batak, kenapa orang Batak juga merdeka dong dapat korhoneda, bebas. Di situ saat nanang danak mengevaluasi orang tuanya juga, kan? Adong do tanpa diduga, misalnya tanpa diduga orang tuanya itu anaknya misalnya madokon, bapak petong, unang bisa kalau muruk bapak, termabir hai mau ngamuruk bapak, nang pesa sehalin, misalnya kan, itu kan mengingatkan. Omak pe, misalnya. Mulai bola galasi bah mapo matong oma unang bedo uluni be bola hon ena misalnya kan contohnya amanginang di situ kan udah dibangun kita untuk merdeka, udah dibangun untuk kita untuk berbicara dengan baik. Ada yang banyak hal holania tong au bedo honok kudu kita ajang seperti itu pakataya si songonia tong unang gabe kesempatan dah ong do de memang lah ipa puas sisi sudah ngaku pengotingok na satonon adi gado om matikina terin netong kan sesudah nedok dok kesalahan na 2 tahun na lewat do pe 3 tahun na lewat yang nama saya pe aledang harong tiki odo pasin na tasongon etong. Jadi kan evaluasi yang kita bentuk itu sebenarnya kan itu untuk membangun namanginang mengevaluasi cara yang baik gitu. Jirang gabe isi patatong na gabe mabir sudah jolmai molonganan nomor hata habis mah itu sudah kan. Jadi bagurang do nasongonida. Artinya kita kan di situ tetap berdoa, menyampaikan apa yang kita rindukan. Soal teknis, soal pembicaraan yang bagus itu bisa dibangun. Ada yang mau dihilangkan jangan nanti. Sangat-sangat bagus itu mengevaluasi diri kita, mengevaluasi kehidupan kita dan disima harapan-harapan. Ingko tamu mamoladong 10 halak sada keluargai, 10 halaki tiki madok hata ngai bae disi harapanna. Lasido tatangyako kan itu doa kan tiki nama doa hata ido hita di sido tangiang ido sedokon di hata do tangiang itu ridok ma misalnya semoga ma panjang umur semoga sehat kan semoga berhasil lawan non semoga sukses itulah doa dan itulah harapan. Makanya manginang di situ kita paling erat paling teguh mendoakan memohon anggo wingot biasanya saya tertangis doa ke ibu-ibu isi. Karena banyak kenangan-kenangan yang diharapkan di sana dan yang dirindukan ke akan yang datang. Itulah maknai ate. Jadi persirangan neta songoni. Akamanginang lasido sa sitongna nang turpukon kalau kita arahkan ke sana. Kita hubungkan ke sana. Saya sudah katakan tadi banyak yang harus kita evaluasi. Gudang kegagalan-kegagalan ta. Termasuk tadi mulai jahamu perdalanan di Huria. Saya rasa coba kita bayangkan kalau normal kita bisa berlari, Aleon mungkin hanya berjalan lebih cepat saja. Atau mungkin banyak yang sudah kita programkan tidak bisa seperti itu karena keadaan. Alai ternyata akamanginang berdasar khotur pukon, berdasar khonayaton, dang adok kia HP, sakap naso denggan disakapi debata tu jalma ima ingot. Tidak ada. Bahkan di dok takas do huboto akapikiraku takas do huboto akasakapu tuhamu saluhukna huboto do akadalaku akasakap hasonangan sakap neringgan bayako kamu majo amanginang mulai dok tuhata tu bangsa Israel 70 tahun manasida di habuang Babel 70 tahun itu tidak waktu yang sedikit kan 70 tahun itu waktu yang lama loh. Ngapeng siu jol Messi 70 tahun. Alai di dokon sakap nadeng gadunai.
Ya begitu Tuhan amanginang. Jadi mungkin kita juga kalau kita merenung, kita mengevaluasi, banyak mungkin kegagalan-kegagalan kita. Atau mungkin harapan-harapan kita yang tidak tercapai. Atau mungkin ala nisang ngirisnai nama. Allah udah songoni kan? Amang Tuhan, ala nisang ngirisnai nama. Lah sejadion, nalak pohado misalnya kan? Ala ingat tamu mamanginang, ketika itu semua direncanakan dengan doa, ketika itu semua direncanakan dengan niat yang baik, dengan motivasi yang baik, bahkan dengan doa-doa yang ditumpahkan di sana, Allah yang tercapai seperti yang kita ingat. Ima rancangan Tuhan. Itu rencana Tuhan. Adang saya kosongan na di rohatai, tapi ternyata ada orang seperti ini. Tuhan, molo ngadong mobilhu ngalas rohakku. Tung sikok besudena. HP belum tentu kan? Bisa, maaf, boy do mobil 5 buat di mana marah. Doakan asing nih. Ada orang berpikir seperti ini misalnya. Dia mau membeli rumah contohnya. Tuhan, holan arung jabuk ngalas rohakku. Holan mengontrak dosa lilengonin na. Nganeng jadi, sangiris naik nama. Tiba-tiba enggak jadi. HP ngamar tangyangi mana terus. Soalan itu cita-cita, soalan itu kerinduan. Apakah ada rancangan yang indah di sana? Saya katakan kepada kita manginangi, itu rancangan yang indah dari Tuhan kepada kita. Atik gawe dapat teneba gak muse, nadumengkan. Atau mungkin di rumah itu atau enggak itu tempat kita. Dang tabo to manang hadis. Ala ingat tamu mah asal didasari dengan motivasi yang baik, didasari dengan kebaikan, kejujuran dan doa-doa. Atik sejadi pe, malah tung susah pe. Itu adalah rancangan hasonangan siat debata. Itu bagi orang yang percaya. Itu bagi orang yang beriman. Ate. Itu sedang terputus asa. Dan saya termedele. Ada songonon. Ada orang yang sakit saat itu ngamar sahib be inat tahun. Dan memang dari apa? Udah dikatakan dari rumah sakit ngai dokter bah kalau keajaiban nama pamalu pononenna. Ini kisah nyata manginang, ini saya alami ini dengan jemaat kita dulu waktu di Duri. Jadi dusongoni ikono batak kudobe omakon inna rohana mak kan sudah mahalaki berencana dijual ma tano nanyanena adong ma pertapakan dijual ma alana mololakui ima dalat tama bono maon tu penang seperti itu tabo ma tu penang marubak ma. Jadi abang inang, ipa jual-jual mata naon 40 juta. Tang laku mana? 40 juta nggak ada yang membeli. Sampai di dok, seandainya ada 40 juta petah wasal ma borha atau maonin, kan? Dang laku. Setelah itu bingung mahala kosude. Jalan memang ya itulah jalan Tuhan kan. Gak beberapa lama, entah beberapa bulan kemudian mate doain ate memang. Nah tuan-tuan mate. Halai hira saya nasi dah berkabung, saya sudah gak bedenggat dah sudah ipa borhat. Jadi saya disol-soli halaki itu sebetullah bahwa asura ralakon tanoon malum dona tuai sanga do buat marubat kira songon mah saat itu. Tiba-tiba manginang itu ramah Telkomsel. Jadi gabe dibangun mah di tanonai tawarkan dengan harga kontrak 10 tahun sebanyak 200 juta. Itu pun dikontrak katanya. Jadi naik jual 40 juta dan laku akhirnya menjadi 200 juta. Dan itu pun gak dijual. Gabe sadar mah sudah jual main, sadar mah anggo soal hangolua katu hatta do manot tuhoni. Gak ada yang bisa menjamin kalau misalnya si ibu ini juga dibawa ke Penang atau kemana sembuh, kan? Kalau soal tanggung jawab deh. Ale gabe sadar mana sudah bahwa harga tanah itu tidak layak 40 juta. Tuhan ingin bagi mereka itu ada yang lebih pas lagi. Jadi artinya manginang banyak cara Tuhan bekerja. Selalu do sakap nauli, selalu do sakap nadenggan, selalu do hasonangan. Mungkin pengalaman-pengalaman kita juga ada yang seperti itu. Entah lebih seru lagi ya, amanginang. Artinya lebih hebat sianido, kan?
Tapi itulah yang kita percaya, yang kita yakini hari ini, menjalani tahun 2022 ini, yakinlah rencana Tuhan adalah rencana damai sejahtera. Rancangan Tuhan adalah rancangan damai sejahtera. Molo songoni ta haporsiai, molo songoni ta pikiri, molo songoni ta yakini, idona terjadi tahun 2022. Amin. Ido. Amanginang, apa yang kamu pikirkan, itu yang kamu doakan dan itu yang kamu lakukan. Alani malah dipikir kamu akan dengan, oh, tahun 2022 adalah rancangan damai sejahtera. Di sana Tuhan memberkati saya dengan segala usaha, dengan segala pekerjaan. Pikirkan yang baik, pikirkan keyakinan-keyakinan bersama dengan Tuhan. Las ima jupang di tengah-tengah ngulum. Alani malah dipikir kamu akan negatif, dipikir akan kekhawatiran, ketakutan, boleh ada yang bilang seperti ini. Semakin kita takut, akan semakin besar kemungkinan terjadi. Aima. Semakin ditakutkan, semakin besar kemungkinan untuk terjadi. Alani tumagodo apa? Kita serahkan kepada Tuhan, kita yakini yang terbaik ima narotu kita. Jala takasdo didok nang diturpuk ton, ido sitio pota ngolorong bibelta amangina, itu takasdo dilehotan da sude akan perlu sitio pota. Idok perjolokan ngudok nakin ainung ngatakas suboto sakap nau sakabi taringok Tuhamu. Tuhan tahu apa kebutuhan kita. Tuhan tahu apa rencananya untuk kita. Dan Tuhan tahu apa yang akan kita butuhkan. Jubotan do debata cek kita soal kebutuhan kita. Kemudian juga dikatakan ternyata HP 70 tahun itu cara Tuhan menempah orang Israel. Bahkan di dok dia 12 gabe di pajau-jauh nasida. Malah ketika mengalami kesusahan nih, kabuangan nih, kesulitan nih, gabe di pajau-jauh nasida, dungi gabe Roma tu nasida. Amanginang, kalau Anda sedang kesulitan, kalau Anda sedang berjuang, kalau kita mungkin belum merasa terpuaskan, bisa memakai kesempatan pajau-jauh debata. Di sini kesempatan memanggil nama Tuhan, dungi hadir memana. Ima dung ditangi honi mana kan? Aidok tangi honok kuma nasida. Amanginang molo ditangi hod debata basau ma songol lomorohani. Ima sitio pota, ima keyakinata. Tahun 2022 itu rancangan damai sejahtera. Molo tumpe tabege adong dope apa namanya? Ada jenis di kopi tomuse. Berkembang dope tu jenis yang lain. Ormi kod do teh do akalan nasing mak. Tapi kita bukan lagi memikirkan itu. Dan tu sibe ketakutan ta. Molo 2020 kita dijaga Tuhan. 2021 kita dijaga Tuhan. 2022 juga kita akan dijaga Tuhan. Kita berdoa. Mulai tema oleh Tuhan Jehovah Dewata disude asini roham. Nunga di pengoto hami marhiti turpukon akasakap nauli akasakap nadengga dosakap mudi hami nang pegudang akaulaon nami natading nang pegudang dope aka kerinduan nami nasa terpenuhi alai pos doroh nami Tuhan molo sakap maka nauli nadengga doi jala dihapor sai hami do Tuhan detikyon jala pos doroh nami Tuhan nang madalani tahun 2022 mardonga toko rap dohotto hami disude aka perjalanan nami di palua ho hami sesude hamolon di palua ho hami sesalu aka parmaran alega besonang 1000 mardalam marpas ni roha tu ada pammu sude aka perkian nang aka panggulumitan ni ngulu nami nang ngulu ni huriam petu hade pasatami maholat tu bagasa tangammu marhite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Marende mahita las disamma tapasahak peliata. Suaramu Yesus, ku
Iring-iring malaikat-Ku, paduduhan padalanmu, asa undang-undang liluang. Nupeges suara, oh Yesus, nupeges suara, oh Yesus, nupeges suara, oh Yesus, naman Tuhan ilutan mahal. Oh Tuhan Yesus Tuhanku, iring-iring malaikat-Ku, paduduhan padalanmu, asa undang-undang liluang. Hamu akadongan satu kenari salpuhonot tanama tahun 2020 sadon jala bongotata tahun yang baru tahun 2022 dina neng tadi konota tahun 2020 sadon jala bongotot tama tahun 2022 di pabotoh debata tu hita pabuah sakap hasonangat do sakap ni debata di ngulutta di baheni unang lomos jala totong mahita dungo huhut to bas di ulaon nahina lomoni debata asa dapat tita akan nahina lunguton ni rohata. Ale Tuhan, atami dos sulu-sulu napa, salah tiro tidak. Di baga sapadongan yon ni debata lasma rohata mabongoti tahun 2022 di tahun na neng roh neng malam marsitutu hita jala hobas tak kaulaon na denggan atong borhak mahamu tutong-atongan ni portibion pabotoh kamu mahabasaramu na tu salut talak jonok do Tuhani unang holsoak kamu agiaha ale sabdok pabotoh kamu matu debata pangidom muna marhite-hite tangiang dohot eleh-elek mardongam moleate jala damai ni debata na sumurung sa saluhut roha ima mangaramoti akati-ate do pikiran muna di bagasa Kristus Yesus. Debata manami na di bano gijang horo harorone saluhur sila lehuna ringga dohok na solibasa na moliutus upasatay masan nilom itu hami pilan nami tuho sejalo may gebeop na husus di jolom paso-paso majal ramoti asa ho parhasakay pelenon pati bulhon harajom mo di tonga-tonga ni huriam dohok di portibion buhay marohan nami marhite-hite tordim asalam mutadahami gunang na sila lehom itu hami asalam girgir hami madok moleati tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin.
banogijang sa pinurbadia magwarmu, sa Roma harajommu, sa sao malamani roham di banotong aos songon na di banogijang. Lehom matuhamis daran hanguluan siya pare. Sa marusa nami sa panasa nami di dosa nidongan na mardosa tuhami. Una kami tugyot tu pangujunan. Palua mahami siyan pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Di sedako Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di depak ko Tuhan de batama bohina tuho jala di pasar rohum madamena tutor dim. Ya, horas marihita sa luhukna kamanginang. Boy ma opa tujolo nate, selamat tahun baru ma dihita. Yang kamatangan na sa binoto na yaluset selamat tahun baru. Oke, tetap semangat, tetap bersukacita. Horas.